Chrumkanie dzików, soczysta i delikatna zieleń, bogactwo barw, przyjemny chłód i tajemniczy klimat. Hunt Run Festival pozwala odpoczywać i regenerować siły fizyczne i psychiczne. Ja tak dla relaksu. Wyszedłem na spacer w góry. Przeżyć, przebiec. Dobrze się bawić. I bawić się fajnie. Aru! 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 Są rejony turystyczne z atrakcjami, które wszyscy znają, ale kraina, jaką jest Białka Tatrzańska, stanowi ewenement pod względem bogatej naturalnej oferty. Jest nie tylko miejscem odpoczynku. Tu mieści się najcenniejszy i najbardziej złożony ekosystem corocznych spotkań dzików na ziemi. Jest dzikiem. 18 km. Ireczku! Dawaj, Ireczku! Całe środowisko dzików jest niezwykle wytrzymałe i potrafi przetrwać długi weekend, aktywnie przemierzając pola uprawne, łąki, wrzosowiska, torfowiska, lasy czy obszary bagienne. To właśnie, błoto mnie przyciąga. Fajnie się wytaplać, mam darmowe spa, peeling na moją delikatną skórę. W przyrodzie różnorodność jest wyjątkowo cenna, ponieważ umożliwia utrzymanie równowagi. Dziki tworzą środowisko, które najlepiej pokazuje i pozwala zrozumieć, na czym polega różnorodność biologiczna. Dzięki nieustannej ewolucji Hunt Run możemy poznać bogactwo odmian i form. Tak wykształcił się mocarny dzik, hardy dzik, ranny dzik, mały dzik, family dzik czy dziczek. Tak, przyjechaliśmy całą rodziną, choć nikt nie lubi biegać. Prawda? To prawda. Obejrzeliśmy filmik z zeszłego roku, było bardzo zabawnie i dlatego tu jesteśmy. To jest rodzinny przekrój biegowy, tak. Właśnie ojciec finiszuje 18, ja biegnę 6, córka biegnie kilometr, brat biegnie 10. Ja nie będę Szwagier, tak. 2 kilometrów. Ale zjedziesz ze zjeżdżalni, tak? Tak. Pompery na gazie, dawaj, dawaj, dawaj! Panowie, w tym najważniejsze jest, żeby się nie pierdolić. Chuj, opierdol. Zotu! Śliskie, nie da się. Nie z takimi butami. Czekaj, ja następny. O fuck, moje jaja. Jest tak ślisko. Ogromne zróżnicowanie organizmów wynika z ich przystosowania do środowiska przyrodniczego, w którym żyją na co dzień. Hunt Run formuje około 50 gatunków różnych przeszkód na najdłuższych trasach. W tej szerokości geograficznej tworzą one przeszkodostany o charakterze dzikim i niepowtarzalnym. Jednak o bogactwie i różnorodności przeszkody decyduje tak zwane przygotowanie dzika. Przygotowania, tak jak radzili w poprzednich filmach, sztafeta z browarów, pizza, takie rzeczy. Wiesz, biegi OCR mają to do siebie, że no, przyjmują wszystkich, tak? Ktoś ma silne ręce, tak jak ja, daje sobie radę bez problemu. Trochę, wiesz, wytrzymałości, faktem od roku ćwiczę, nie? Gdzieś tam biegamy, delikatnie ćwiczymy na siłowni, jakiś crossfit, takie rzeczy. Jeszcze raz, ja puszczaj się Ja w tym roku postawiłem na systematyczność, cały czas robiłem codziennie jeden brzuszek jak wstawałem. Ten rygorystyczny trening myślę, że przyniesie efekty. Jesteśmy hardymi dzikami, ponieważ przyjechaliśmy tu pierwszy raz i od razu biegniemy na 10 km. Ciągłe wykształcanie się osobników o nowych cechach i przekazywanie ich nowym pokoleniom zwiększa prawdopodobieństwo przetrwania gatunków w przypadku nieustannie zachodzących zmian w otaczającym świecie. Pani Krystyno, przepraszam, że przerywam, ale ja też od wielu lat prowadzę obserwację tego zwierzęcia. Teraz właśnie poluję z kamerą na dzika takiego najbardziej ekstremalnego. Jest to dzik elitarny, bardzo rzadki dzik. Jest to odyniec albo również samica. Bardzo często samice również mają takie ambicje elitarne, który niestety jest dzikiem samotnym na trasie, dlatego że wszystkie przeszkody musi pokonać i musi pokonać je samodzielnie.
Udało nam się spotkać osobnika, który właśnie 3. raz z rzędu pokonywał taką trasę, również w trybie elity. Ja tu wczoraj straciłem 40 minut na tym, wczoraj na multiringu. Nie mogłem przejść, już tak zmęczenie. 40 minut siedziałem tutaj. Wczoraj elity, dzisiaj elity, jutro elity. Jeśli nie zostanę dzisiaj gdzieś w dołku jakimś. Potrójna elita? Tak. Jeśli nie umrę, nie? No, jeden wariat się znalazł. Ile masz lat w ogóle? Proszę? Ile masz lat? 0,50. Kurwa. Szacun, stary. 0,50, kurwa. Jest fajnie, kocham góry. Dobra, powiedzcie mi, jakiego rodzaju dzikiem jesteście? Czy takim imprezowym, hardkorowym? Nie, na maksa hardkorowym i powiem ci tak w sekrecie, że my nie tak trochę zwilczone jesteśmy. No bo my watacha. No bo my watacha jesteśmy. Można tu przyjeżdżać solo i znaleźć przyjaciół. Każdy dzik jest tu nadzwyczaj towarzyski. Dorosłe dziki połączone w pary budują tutaj silną relację opartą na zaufaniu. Mogę już zejść? Uważaj. Spoko, co się przejmujesz? Jest okej, lecimy dalej. Podtrzymajcie się. Nie jest aż taki hardcore, jak myślałem. Jak nie jest, jak jest. Kto mi pomoże? Chłopaki, please! Najgroźniejszym rodzajem dzika nie są niestety elitarne dziki, ale tak zwane samotne lożki, które polują w stadzie. Myśmy z biura dopiero wyszły, nie zdążyliśmy się przebrać. Ja się co teraz Pod wezwaniem w służbowych strojach jesteśmy. Cycki na wierzchu, a co? Ciepło jest, to się guziki posypały. Złaś! Pomóc? Kają! Stado samotnych samic, wspomagane na przykład cytrynówką, jest w stanie pokonać każdą przeszkodę w sposób nieprzewidziany chyba przez żadnego organizatora. Dobra, dawaj następny. Nie da rady, musi być wolna przestrzeń. Dajesz? Dajesz pewnie. No dajesz, Maryla. Ja nie! Bo Jezu, pokonuję. Ale trzymacie mi nogi, kurwa! Lub nie mogę. To jest jakaś masakra. Tak, to w końcu był handran. Na sam koniec. Podniesie? Taka grupa samotnych właśnie loszek potrafi być bardzo głośna, bardzo towarzyska, no i bardzo ambitna. Bardzo wiele dzików przybywa tutaj w celach takich godowych. Są to zarówno samotne samce, jak i samotne samice. Strój elegancki, żeby elegancko pokonać trasę. To w jakimś takim celu, żeby tam spotkać fajną kobietę, czy tak w ogóle? Na górze biorę ślub. Tak? Tak. Oświadczę się. Jeszcze niebieski. O ile spotkam tam moją przyszłą żonę. Pomówcie. Bardzo wiele dzików i loszek okazuje sobie takie wzajemne zainteresowanie, głównie podczas pokonywania przeszkód, gdzie dziki pod pretekstem pomocy, no właśnie nawiązują takie pierwsze kontakty fizyczne z płcią przeciwną. Dawaj, bo tutaj instruktaż idzie normalnie, jak się lożkom pomaga, no. Moja szybciej, bo ja czasowy jestem. No nie, ale ona sama włazi, no. No to zobacz. Samice, pomimo tego, że pewnie same by sobie poradziły, bardzo często pozwalają na takie zaloty i podchody. One również znalazły się tutaj w takich celach, myślę, matrymonialnych, ewentualnie po prostu szukają kontaktu fizycznego z jakimś fajnym dzikiem. U dzików występuje dymorfizm płciowy. Samiec, odyniec, jest większy od samicy, lochy. Dzięki! No a co? A dzikom kto pomoże? Jak dzikie lożki pouciekały? Prawdziwy mężczyzna. Chyba knur. Rok temu poznałem ją tutaj na imprezie i od tej pory jesteśmy razem. To było tak, ja spojrzałem na nią, od razu się uśmiechnąłem. Później przetańczyliśmy całą noc. No i już rok minął, jesteśmy na kolejnym handrenie.
I coś chyba działa. Tak? Jakaś Polecamy. Tak. Znalazłem nawet dzika, który postanowił oświadczyć się swojej lożce na tej imprezie. No, dzisiaj mam plan, aby moja dziewczyna taplała się ze mną już tak do końca życia. Mam nadzieję, że się uda, że przyjmie po prostu pierścionek na swój palec i będziemy mogli już takie szalone przygody przeżywać razem. Płynąć gondolą, kurde, to jest przereklamowane. Każda laska już dokładnie wie, jadąc na gondolę, że zaraz dostanie pierścionek, a tutaj jest to jednak nieszablonowe, aczkolwiek to wspólne jakieś takie nasze przeżywanie tych dramatów, to myślę, że połączy nas. Biegło się świetnie, bardzo dobrze się biegło. Bo miałeś swoją dziewczynę. Tak, i fajnie by było, jakby ta dziewczyna zdjęła rękawiczkę i biegła ze mną już tak całe życie. Mam nadzieję, że przyjmie się na mnie taki Chyba klęknąć musisz. prezencik, żebyśmy już tak co roku mogli. W ogóle dziękuję bardzo organizatorom. Dobra, jeszcze raz. To ja? Zastanów się. Tak, na 1500. Najbardziej się bałem po drodze, że i tak spuchnął palce, że on się nie zmieści, także słuchaj, momencik. Próbuj. Będę płakać. 100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyją nam. Jeszcze raz, niech żyją nam. W ogóle się nie domyśliłam, w ogóle. Ja ją opieprzałem w ogóle, bo jej siostra tam chciała rozmiar szukać, ja mówię, słuchajcie, ja mam takie oko. Ja w ogóle się nie domyśliłam, przecież znamy się tylko 14 lat. Tak, troszkę się spóźniłem. Fajnie, dziękuję. Ja Ciebie też kocham najbardziej na świecie. Już widać metę. Za momencik będzie wszystko jasne, dostaniecie medal, później zimne piwko, ale trzeba jeszcze powalczyć. Mam złamanie, kurwa. Chcę do mamy. No ale to jest, powiem Ci, że okrutne ze strony organizatorów, wiesz, żeby taką tutaj katorgę zafundować na ostatnich metrach. Ale czemu przez organizatorów? Przecież oni to robią świadomie, bo podpisują oświadczenie. Pełne sprawności umysłowej oświadczą, że jestem gotowy zrobić to wariactwo. Masażystka by się przydała. Masażystka też jest. O, jak miło. Oko z młodych piersi zawsze miliony. Za własne pieniądze, tak się W mordować? niektórych biegach jest też wpisany w regulamin, że transport zwłok we własnym zakresie. No i widzisz, i jeszcze takie dodatki. Wiek nie przeszkoda, 61 lat. Dzięki, spoko, jesteś dzięki, jesteś spoko, dzięki. Zaskakujące jest to, że pomimo skrajnego wymęczenia i wykończenia na mecie, wiele osobników okazuje jakby zwiększone libido i zachowania, które sugerują, że że tak powiem, ten bieg zakończy się wspólnie w sypialni. Ja chyba zacznę biegać tym, jak takie jest przywitanie na mecie. Do pewnego momentu największe zainteresowanie w przeszłości generowały same wędrówki dzików, nazywane również biegiem z przeszkodami, czy też galopem po przeszkodach. Bardzo szybko okazało się jednak, że zwierzę to potrzebuje mocnej integracji stadnej. Dziki żyją w stadach nazywanych watachami, które, jeśli przebywają na wspólnych żerowiskach, mogą liczyć nawet do 100 osobników. Chętnie zamieszkują pole namiotowe. Z lotu ptaka ten obszar wygląda jednolicie i niepozornie, lecz w jego wnętrzu panuje bujne życie. Kompletnie, bez przerwy, cały czas impreza. Stworzyła nam się taka gromadka dzików, że tak powiem, nasza. Jesteśmy dziki z Afryki. Ja to jestem dzikiem kucharzem. Naprawdę. Dzik kucharz, bo tu trzeba całą watachę tego. Jak niczym locha swoje młode, to ja tu wszystkich karmię. Są typowymi wszystkożercami. Wygrzebują nasiona drzew i krzewów, owoce, jagody, grzyby.
Niektóre z osobników potrafią wkroczyć na tereny zamieszkane przez ludzi i wyjadać odpady ze śmietników. Co możemy powiedzieć? Aloha, dziki! Ja myślę, że trzeba mieć taki lekki dystans do tego, prawda, całego zdrowego stylu życia, bo wiadomo, na co dzień zdrowo się żywimy, ale czasami warto dać troszeczkę taki upust swoim ulubionym czasem. Właśnie substancjom, czy tamte. I po prostu dobrze się bawić, a jeśli można przy tym pobiegać, jak to mówi polskie przysłowie, wszystko można, ale z ostrożna, także dawkujemy odpowiednio i dobrze się bawimy. Sport to zdrowie! Pozdrawiamy wszystkich! Dziki nie mogą żyć bez sportu, a sport nie może istnieć bez imprez i koncertów. Głównie to interesuje mnie koncert Nocnego Kochanka. Słuchajcie, jesteśmy naprawdę w ogromnym szoku, że wy po tym, co tutaj zrobiliście dzisiaj na tym torze z tymi wszystkimi przeszkodami, byliście w stanie przybiec jeszcze tutaj. Pozdrawiamy Nocnego Kochanka! Kto powiedział, że nie można tego połączyć? Połączyć, wiesz, te zabawy, tych koncertów, towarzystwa, tych wszystkich ludzi, łącznie z tym bieganiem na te duże dystanse. No, dla mnie nie ma żadnego problemu, naprawdę. Tak Hunt Run przekształcił się w festiwal sportowo-muzyczny z imprezą Aloha Music. Wszyscy jesteśmy razem, jesteśmy jedną wielką rodziną, jest jeden wielki Hunt Run, wszyscy są dzikami, wiesz, same lożki, jest super, nie? Jest to już nasz kolejny kankan, który przebiegliśmy razem i tylko dzięki temu, że byliśmy razem, daliśmy radę. Chciałbym, aby reszta naszego życia przebiegała właśnie w taki sposób, żebyśmy się wzajemnie wspierali i sobie pomagali. Dlatego Andaleno przywróciliśmy tą przyjemność Nie słyszeliśmy odpowiedzi. No tak, pewnie, że tak! Od 2012 roku Hunt Run podlega ciągłym przemianom, dostosowując się do warunków, jakie panują na Ziemi. Do właściwego funkcjonowania ten bogaty ekosystem potrzebuje zróżnicowanych gatunkowo i wiekowo partnerów, tych dużych i tych małych. Najważniejsze jest przetrwanie gatunku i jego ciągła ewolucja. O utrzymanie jakości ciągłych spotkań troszczą się organizatorzy, wolontariusze i cały sztab organizacyjny, których nazwać należy prawdziwymi leśnikami huntranowej przyrody. Należy też wspomnieć o gospodarzu, kotelnicy, który zapewnia trwałe utrzymanie bogactwa przyrodniczego, potencjału regeneracyjnego, żywotności i zdolności do wypełniania corocznych spotkań dzików. Wy wszyscy jesteście pojechani! Wszyscy! Kurwa mać! Naprawdę, to była przesada! Ale jest fajnie!